yo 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 yo. Hlangana miyingiselo wa mina ku hlanganisa ku ri u nga yingisela xitichi lexi ri kona nhlekano wa siku ra namuntlha. Hi hlangane namuntlha ku ri ra vunharhu, namuntlha siku hi leri ra vutsevu ra n'hweti leya ya Nyenyankulu, lembe ra 2024. Mina ni khalanga Pet Mathebula, yin'wana ri smart wa jimo wa xitlhangu wa xingiritano wa xichachana makunele wa ndandhansi. Miyingiselo me kwalo u nga ni yingisela u ri kona nhlekani lowu, u nga va kona yingisela u ri la Gauteng, eMpumalanga, eNorth West, Limpopo, na wena yingisela ku audio streaming ya Munghana Lonene FM co za. Ni khense ngopfu loko hlawule xitichi lexi nhlekani namuntlha ku va hi kota ku va hi bula mina na wena hi timhaka ta ku hambanahambana leti hi nga hi vulavulaka ha tona. Ku na swiviko swa ku ku na vahleketeleriwa vanharhu va nga khomiwa hikokwalaho ka timhaka ta milandzu leyi fambelanaka na ku tekiwa mali ya ka masipala wa Greater Giyani yi kongomisiwa eka bangi leyi sweswi se yi nga ha ri ku tirheni ya VBS. Se swi nga swivutiso swa ku lava va khomiwaka hi voho ke, kumbe ku na madyehlampfi lama ma tshikiwaka ma nga khomiweki? Matitwelo ya wehe wahi ka mhaka yeleyo ke? Tin'wana ta timhaka leti ti nga kona, kulukumba khale ka holobye wa timhaka ta xiphorisa, holobye Nkosinathi Nhleko, ku vulavuriwa hi timhaka ta ku va sukile eka vandla ra African National Congress. Swi vula yini kasi na ko loko n'we mi ya ka mavandla lama, hikokwalaho ka yini mi nga hi byeli loko se mi famba? Mi fanele mi swi vula. Mi va mi kha mi lava ku fikelela yini loko se mi hi byela ku se ma famba? Siku rin'wana tshame hi bula laha, hi vulavula hi timhaka ta leswaku va ku tsariwa ka gondzo leriya ra le ka thomo laya a Yusuf, a swi tsariwangi swona. Ni ya kuma hungu ra ku swi lunghisiwile. N'we mi famba ka tindhawu to toleto, mi swi kumini ke ku swi lunghisiwile? I mhaka leyi hi nga yi languta kumbe hi nga tiyimisela ku va hi vulavula hi yona kumbe hi twa n'wangulo wa wena hi yona hi ndlela yaleyo ka nhlekani lowu hi nga ka wona. Muyingiseri wa Munghana Lonene FM ka nongonoko Afrika wa Vulavula, eka ku haxela wona thwi hi Xitsonga xa nhlawulikiso wo sungula kusuka la a Polokwane. Hi ri na ku pfumela ku ri kwalaho nga kona we u yime ku lunga ku lava ku ta ya mahlweni na ku va u kota ku kotisa n'wangulo wa wena hi ndlela yaleyo liya ya timhaka ta timoxari. Ha ta yisa mahlweni va masipala wa Mopani va ta hi lavela munhu wa loyi a vulavulaka hi a langutaka timhaka ta mbangu na swa rihanyo. Ta bula na vona hi Ravuntlhanu, se va hi nyika xifaniso xa kahle xa kahle kahle ku na leswi nga hoxeka ke. Kambe mhakankulu leyi hina hi nga kunguhata ku va hi bula hi yona i ku tanihi nhlangano wa vuhaxi wa Afrika-Dzonga hi le ku tlangeleni 30 wa malembe ya xidemokirasi. Se ku hi tlangela 30 wa malembe ya xidemokirasi, ku sukusela hi hafu ku bile awara ya 12, hi ta va se hi kha hi sindzisa ku a hi vulavuleni hi timhaka ta nhlokomhaka leyi hi langutaka yona namuntlha, ku nga ya miako, miako ya Afrika-Dzonga, kumbe switirhisiwa swa Afrika-Dzonga, ku nga va magondo, miako. Loko hi kha hi languta ku sukusela ka 1994 ku fika sweswi, u vona yini? Me swi koho leswi ndzi vonaka, kambe ni le ka xiyimo xa kahle xa ku vulavula hi swona. Se ni lava ku twa wehe ku wehe kwalaho nga koho u vona yini, miako na timhaka ta swa magondzo. Kambe ke sweswi hi nga vulavula hi swin'wana na swin'wana sweswi mi nga na swona ku fikela ka hafu ku bela awara ya 12. Kusuka kwalano, loko hi kha hi tlangela 30 wa malembe ya xidemokirasi, wena loko languteka timhaka ta miako Afrika-Dzonga, u vona yini? Tiko ra Afrika-Dzonga ku sukusela malembe ndzhaku a ri rhanga mahlweni ka matiko ya Afrika hi timhaka ta switirhisiwa na miako. A swi tikomba ku hayi, se loko yi pimanisa na matiko yan'wana, hayi, ku hluvukile ka Z. Se xivutiso i ku namuntlha ke u ri yini wena? Se hi bula hi sweswo hi hafu ku bile awara ya 12. A hi kha hi holova na muhumelerisi, va kha va ku se ni lava munhu. Ni ku e-e, a mi nga lavi munhu, i swa vaaki, hi vo va nga ta vulavula hi voxe vaaki. A hi lavi n'wendi wun'wani, hi lava vo vinyi va vulavula. Va ku a mara, ni ku no, a hi va nyikeni nkarhi ku va vo va vulavulaka. Se hi sweswo ni mi vulavulerisi, ni lava ku twa n'wehe ku mi ri yini loko hi kha hi languta ka 30 wa malembe ya xidemokirasi hi ndlela yaleyo. Hi lembe ra 1994 a ku ri loko hi khupuka hi nghena ka xidemokirasi hi ndlela yaleyo. Siku ra 27 ra n'hweti liya ya Dzivamisoko a ku ri loko ku hlawuriwa ro sungula, ku hlawula mani na mani. Eh se hi yo mhaka leyi nga ka yona hlekani lowa namuntlha 0860 002543 ula Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa vulavula 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki. Hi sweswo mixero me a hi ku twi kwalaho nga koho ku n'wangulo wa wena wu ri yini eh ka mhaka leyi hi vulavulaka ha yoho. Ku na swin'wana leswi vonaka onge ti a hi fanele hi swi languta ke a hi ku twi ku ya emahlweni. Nongonoko 0 nongonoko i Afrika wa vulavula nomboro i 0860 002543 kumbe u kandziyisa rito ka 065 744 3911. Ni ta tlhela ni ringeta ku vona ku hi nga kuma tatana Lemson Ngwenya ke hi twa ku leswiya swa gondzo leriya himpela swi vuye swi lulamisiwa ku ya hi leswi va vulavulaka swona ke. Kambe ve ri ku na muyingiseri laha i ta vha a va tlhangoma enhlekani. Khalango. Mpfukeni. Hi va tomi njhani? Ni pfukeni liya ya hina ya packing mi ta tshama mi yi solve mi nga yi rivali ku fana na muxaka a hi tikhomentana i homework yaleyo. Khalanga na va ku tsundzuxa ka vaakatiko va Afrika-Dzonga ngopfungopfu ka vana lava va nga vatswari lava yisaka vana titliliniki kumbe swibedhlele. Lexi na ku ta tsundzuxa loko mo languta sweswi va inani loko mo languta eka vatirhi va mfumo sweswi vatirhela mfumo vo tala va ya tipecenini swi le ku tikeni ku va thoriwa vanhu va ku tlilina lomuya swibedhlele na yini. Se lexi a ni lava ku ta tsundzuxa xona a ni kombela loko va khome vana a va ringeti ku vana va vona a va huweli emirini wa vona va nga tshiki n'wana a kasa. Tin'wani titliliniki a ti na vanhu va ku tlilina. Vanhu lava taka xibedhlele vo tala van'wani va ta va ri ku vabya van'wani va wela na hi maphilisi va tshika n'wana a kasa a rhwale philisi a dya. Tingati kumbexana swi le hansi va ku dyeka swona va ta swi ta wela hansi va thotha va yisa non'wini. Mara ni nga vula mina ni ku mahemba mi vula ku a titliliniwi a ku basisiwi lomu titliliniki na le swibedhlele hi swo mi vulaka swona? E-e swa basisiwa mara mabasiselo a ka ha ri wona lawa swi nga endla mun'wana munhu wa kona loko a basise mpundzu walowo swi nga endla mun'wana vheriwa i swi vheta swi va swi herile loko ko va ku fike munhu wa emergency ku ri na ku ri kumbexana maybe ku ri munhu wo kuma ku i wela hi philisi kumbexana loko va heta ku tlilina loko mo languta vatirhi va ta va ti tshamela mindzhutini va ti wisela va ta swi vona madyambu loko hi famba. E se even then nkarhi wolowo loko mina ni ta na n'wana ni tshika n'wana a kasa ya hala ya hala mo kuma kokwana a lavile ku teka va wele hi philisi ivi hi nga swi tivi to teka yisa non'wini tanihi loko mi fike njhani ka ku anakanya swilo swa muxaka wolowo? Hi hlangana na swona ha swi vona khala ngopfu. I ta na gwinya i xaveriwa gwinya a huwa hi rona kha kasa i ta fika thota vona swin'wana swo tsaka a korha matini na katse kumbe a ri n'wi wela a teka yisa non'wini i yini a nga swi tivi i ta vona swilo swa ku tshuka tonga kumbexana ku va mati kumbe i ngati. Ayi ni mi twini ma mi tsundzuxela ku ri vatswari va vana a va tshamile a va tlakuli vana va un'wana ta huwa kaya khalanga a ka ndhawu ya ya na ya tiko swa hlupha n'wana n'wana a titlhogomeli a nga ku va ta sala va swi vona. Yaleyo mi ta ku na yona ntiyiso ku n'wana ta huwa loko a fike kaya laya a ku langutiwi sweswi swi nga xiswona hi ndlela leyo. Wa kasa n'wana tshiko a nghena la ku bandichiwaka la ku nga wa swilo swa ku bandicha la ti na ti-betadine yini a nghenaka va ya wena vuya haleni i nghena ndlayini leyi hi ya tshungula yini hi ngetela vuvabyi ka byi faneleke hi byi sivela se hi leswi hi tsundzuxaka swona va ta n'wi tshika kasale swi fanisa na kambe kambe swi nga endleka mi tsundzuxa hi mhaka ku un'wana wa ka n'wi endle swona se mi dyondza hi swihoxo. Okay ni mi twini ni khensile papa a hi swona khensile fambisa sweswo miyingiseri hi dyondza hi swihoxo swa van'wana hi ndlela yaleyo a hi koti miyingiseri wa mina 0860 002543 hi ndlela yaleyo nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM ku nga ku ri na un'wana hi nga siya mavhengeleni laha hi twa 0860 002543 kumbe kandziyisa rito ka 065 744 3911 a ku na munhu la yimani hi hi sungula hi hundza hi le mavhengeleni hi ta vuya hi teka riqingho rero ku ya mahlweni endzhaku ka leswi. Eka Afrika wa vulavula. 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki. Hi sweswo muyingiseri Munghana Lona FM nongonoko ya Afrika wa vulavula 19 timinete ntsena yi bile awara ya 12 hi ndlela leyi ku na tinhlengeletano to tala leti nga le ku yeni mahlweni ku na mphikizano lowu nga le ku yeni mahlweni a KZN wa timhaka ta mati na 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 nkululo laha machudeni ya phikizanaka ku tisa miehleketo yintshwa leswi nga kahle swinene muyingiseri wa mehe kambe loko va tise miehleketo yaleyo yintshwa yi helela kwihi kambe hi amukeleni un'wana muyingiseri loyi nhlekani. Aye khalanga mpfukile. Eh, eh, hi pfukile hi ngo vona. Mi hlamala yini la? I khale nga ngheni. Hayi, hayi, hlamali nchumu mina, no a ni dzangi mina, no a ni tivi ku swi ndlise ku yini. A ni loko a ni loko mi nga ngheni mi siyela van'wani nkarhi ku ka ku Eh, a hi nyike van'wani nkarhi, a ho yingisela, ha kha ha yingisela na sweswi ko va mbilu yi nga pfumeleki, a hi nga lava ku nghena ku yingisela swi kahle ku twa van'wana. Khalangu ni lava ku dlamba dlambanyana yin'wana yo sungula no yindi kona ka leyi a hi thopiki ene ni nga ni hlamuli n'wina hi ku ni la ku vulavula hi nongonoko wa Afrika wa vulavula se mi nga ni hlamuli wo yi phindha Ah, he vanhu ni nga mi hlamuli. A mo yingisela i ya murhangeri i ya murhangeri wa xitichi. Oh, ho yi sorry. Ho yi phindhaphindhi nga ko va matlatha ya nguluve i timhaka ta nkarhi no yindza ka yona ku sweswi lembe xirediyo ra sungula hi kombela ku hi nga ha vulavuli na kusuka hi April hi nkarhi hi kombela mhaka ya nkarhi ya Afrika wa vulavula yi lunghisiwa hi ta kota ku wisa ku vulavula hi yona hi yi phindhaphindhe ngopfu se ha ho kombela hi ku titsongahata ka murhangeri wa xitichi a va yi languti nkarhi wa Afrika wa vulavula. Xa vumbirhi na ha ri kwalano wena khalanga swi kahle ku loko swilo swi sasekile hi swi vula tikhalendara ta ka Munghana Lonene ti sasekile na swithuthuthu hi swi vonile hi mi bela hi mi bela mavoko mara lexi ni lavaka ku xi kombela ka murhangeri wa xitichi i ku a va kona laya ene loko hi languta tikhalendara ta ti-municipality hi vona timeyara ti ri kona ku komba ku i murhangeri wo kombela ku ka 2025 murhangeri wa xitichi a va vi kona van'wana a hi va tivi va tiva xihomu loko kha hi va vona laha swa hi pfuna hi vona vahaxi na murhangeri wa xitichi ko va ku xikombelo. Ene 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 kwalano a na swi tiva ku mi te ni nga hlamuli kambe ni kombela ku hundzisa kwalano yaleyo tlhelo i rin'wana na va na vo vinyi va xitichi va teke tlhelo va ku hayi a ni ri hina hi vafambisi vayingiseri va twa khalanga le moyeni va twa swimanimani se hi yo mhaka va lava ku vona vona se sweswi n'we mi ta na tlhelo rin'wana ra ku e-e a mi la ku vona vakhalanga lava mi va twaka moyeni ntsena mi la ku vona na va tatana Matimu Ngoveni lava va hi pfunaka hi timhaka ta digital. Ee swi va hi va tiva ma swi vona loko va vona kwalaho hambi hi nga tlhangi se hlangana na vona hi va hi va tivile kwalaho ka khalendara ngopfungopfu murhangeri wa xitichi murhangeri wa xitichi va i nhloko va fanele va va kona laha wo kombela ni ya ku heteni leyi ni lavaka ku vulavula hi yona leswi a no xevaxeva wena khalanga ku na advert yin'wana yi nga huma ni swi twile tolo ne le ka mahungu va kha va hlaya ku ku na EPWP tele va Polokwane a va holangi ministara i le ku lavisiseni a swi ri ka mahungu swa ti-EPWP leswi a swi ri swa ndzawulo liya ya forest ya swihlahla na yini va swi vitana cleaning yini yini swa ti-EPWP hi la department yi nga partnera na ti-municipality so department yi partner na ti-municipality hambi va ri va Collins Chavani yi partner na vona concern ya mina hi leyi wena khalanga advert a yi kombisa hikuva laha ku Polokwane mina ni ward committee member hi va yisile vanhu va le ku tirheni currently kumbe van'wani lavo ka va nga ri ku holeni mara hi va forwardile a yi vula timhaka ta ku vanhu va fanele va thoriwa hi ku ya hi ward va tirha ka ward yaleyo ku basisa ka ward yaleyo so for instance ka ward ya hina ward 22 hi na 40 wa vanhu lava hi nga va yisa va nga ku basiseni ka ward a va pfuki va ya sixiko ni va basisa Flora Park va basisa Ivy Park va basisa Southern Gateway laha ni tshamaka kona swin'wana na swin'wana hi leyi the very same program leyi nga kona ka Collins Chavani vanhu va fika va tekiwa tiwadini kusuka a Olifantshoek a Tiyani a Rotterdam masiku hinkwawo va pfuka va ya laya a Marholeni laya va basisa ka Bungeni laya va siya tiwadi ta vona program leyi a yi vulavula hi ku vanhu va fanele va tirha a tiwadini tiwadi tin'wani ti le ku safarini a ti le ku basisiweni a ti le ku pfuniweni ku pfuniwa layini ya ka Bungeni ku ya hala Nkonakron swi wrong swilo sweswo nga ku swi endlile va Collins Chavani xa vumbirhi vana lava va nga ka EPWP the reason stipend xa vo xi ri xintsanana i timhaka ta ku ku langutiwe ku va ta tirha kwala kaya vana va fanele va khandziya va ya le na swikhafuthini hinkwaswo sweswo hambiloko a va tirha kwalano swikhafuthini a va ta va ri na xona mara ximalani lexi va khandziyaka a va ta xi saver ku languta kwalaha wadini se i ku kombela ka Collins ene wadi leyi n'wi vulavulaka hi yona hi leyi nga na vaakani leswi nga tlhuma na ti-health center na ti-health center hinkwako kwalaho ku a fika le ntshaveni hinkwako a va ta ba va basisa kwalaho hambiloko ku ri ku hi wadi wadi a swi tiva ku ve ri va teke seven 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 yaleyo yi tele ngopfu na switarata a va ta pfuna khalanga ku laha ku nga na magoji va pfalapfala hi leswi a swi vuriwa dyandza khale ka mfumo wa Gazankulu ku na swilo swa dyandza i ntirho wa dyandza se leswi va swi endlaka va Collins Chavani va teka vanhu hinkwavo va va fumba ndhawu yin'we va tirha awadini yin'we ku benefita wadi yin'we lavan'wana va nga ri ku benefiteni swi wrong and arrogance liya ya ku vanhu va ku loko swi raiziwa va ku ya loko mi nga lavi ku tirha fambani mi ya tshama makaya i swi swi rhongo ngopfu sweswo a wu va rhandzi vanhu loko ku ri Collins Chavani municipality rhandza tiwadi hinkwato hi kombela vanhu va tlhelela tiwadini va tirha loko hi nga va voni laha tiyani le Olifantshoek ni le Rotterdam ni le ka hayi Rotterdam ni le ka va Mahatlani ni le ka Ribungwani ku ve vanhu va ka hina va thoriwile va tirha ka Bungeni it simple means Collins Chavani a yi ti rhandzi tiwadi tin'wana a va tlheleli tiwadini va tirha loko ku ri ku a hi swona yi katsa miganga yi Eh, hina hi na tiwadi timbirhi a tiyani hi na Oh. wadi leyi yi katsaka Olifantshoek na part ya tiyani hala masunguleni hala ka va maamu hala Eh. Ya i wadi leyi yi nga yi nga yi nga yi nga nikisani and then va yi vitana ward one ward three hi leyi sukelaka laha vo akani ya le nkoveni Oh. Naswona so i don't have any problem na vanhu lava nga ka wadi le Olifantshoek hambi ve ri le tiyani ku tirha Olifantshoek because va fanele va tirha awadini maswona so mara hina hina va hina va seven lava nga thoriwa laha va fanele va tirha ka wadi yaleyo why va va tshama va fumbana laha holweni loko wo endla laha holweni khalanga na loko i hindza nampundzu ku na vanhu lava nga ku yimiseni va lava ku tilifiti i fika va chika tiholweni loko i cheka ve le ku tirheni madyambu ku tele laha holweni for what loko a tiwadi ti ri ku hluphekeni laha hi tshamaka kona ku ri ku nga basisiwangi laha xibedhlele ku tlhomile akani yi tlhomile tiyani yi nga va yi tlhomile a va ta va va kha va tirha hi ku ya hi leswi department yi nga vula swona ka advert loko ku ri ka swona matlha va ngheni va swi ala because advert na yona na mitwi na mitwi danke na mitwi hey ya hampela mi ri ku pompeni eh a mi ri ku pompeni mi twile 0860002543 eh ha sweswo loko va va masipala wa Collins Chavani va ri na leswi va nga swi vulaka hayi ha va nyika nkarhi va va hlamula xitichi xa xa hina lexi eh eh xitichi xa hina xa hina tanihi rixaka se ha xi tirhisa eh kambe a hi xi tirhisi ku lahlekisana ni hi xi tirhisa ku kombana ndlela hi yo mhaka ku ri makomba ndlela se swo vula ntsena sweswo ku eh, loko ku ve va Collins Chavani mi twa nga ri mi mina swo swi vula hi leswi miyingiseri a swi vulaka hayi eh i koho ncindani Eric Mabasa i yime ku lungha laya ku lava ku ta twa ku mi ri yini eh hi ndlela yaleyo mi nga n'wi khwenuta ma swi tiva ku mi n'wi khwenuta kwihi a ta kota ku teka xiboho xa ku ta ka n'wina kambe sweswi a hi ku twi tsundzuka loko hi vuya ka tlhomhaka ta mahungu hi ri hi lava ku languta ka xin'wana na xin'wana miako a a Afrika-Dzonga loko hi kha hi tlangela um malembe ya makumenharhu ya xidemokirasi eh hi ndlela yaleyo eh se hi ta va hi kha hi twa n'wina ku eh mi angula mi ku yini ku na ndhawu yin'wana a Joni va yi a ni tivi loko ri ku ni vito leri no ri hoxisa ve ri Joburg Park yi koho ndhawu leyi ne eh a Joburg Park a ku ri phakeni laha vanhu loko va lava ku ya ku machina va hlengeletana koho ku ku njhani ni ta mi byela ndzhaku ka leswi mani hi twa un'wana miyingiseri loyi nhlekani Mona mina mi byela ku njhani botpet Mona mi byela ku njhani botpet ni kona minjhani hi pfokele buti wa mina botpet ni hindze kona ni hindza kona minkarhi yo tala na tolo ni nga va ni hindze hi kona eh ndhawu liyani a hi ngo yi nghena tihomu ti fika ti dya ti dya ti dya ti dya muhwani ku gina ku sala vanhu lava va tshamaka vo kala makaya va nga ti endlela swindumbani kwalaya phakati ka ndhawu liya ene loko mi yi langute yi lo cinca a yi nga ri taniya musi Oh, a yi ri kahle ngopfu Betpet, a yi ri kahle ngopfu man. A yi ri kahle ngopfu. Naswona i park ya ku vanhu va ti tshamela, va ti dyela swakudya swa na nhlekani, eh va va hinkwaswo leswi. Ku na lava va ha salelaka Betpet va yaku kwalaya hi ti-Sunday ni va vonaku eh va khoma mihlengeletano ya tikereke ma swi vona. Van'wani va ha felela mara se ko va kaya ra vo lavo kala ndhawu. Hi xilungu va ku i tihubu ma swi vona. E Botpet a ni nga ta nghena ka yona a ni n'wi basisa kumbexana na n'wina tanihi ku ma swi tiva mi ta mi ta swi vula hi mavulelo ma n'wina na n'wina. E Botpet. Ni buwini mani. Ni buwini hi xibamu. Ni buwa nomo lowu. Ni buwa nomo na nhloko hi Botpet. Ene ni buwa hi vanhu lava kahle kahle hi ngo lava va famba va rhwalela swilo a mapatwini lavawani va mi vona ku va kha va famba mapatwini va ha famba free va kha va rhwalela rhwalela mbangu swa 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 swikotela na swi na swi na yini ma swi vona leswiya eh kwala Joni ni boha hikuva ni stuck-ini na vusiku hi botipheto mi fika mi la khomiwa nkuzi va ni byela ku lava hi lava foni na xipaci va fayelela mafasitere ma mina ma movha wa mina ni boha nhloko ya xibamu ni boha na nomo botipheto. Kambe So, kambe lexi- kambe ku hi vona mi swi tivisa ku yini ku hi lava wo rhwalela rhwalela swilo lomu matlhelo va va ri ku Hi- hi- Hi vona a va rhwale swilo leswiya swa kona, a va ri na swona swilo leswiwani, va ri swilo va ri vanharhu, a va khomile yona nhundzu liya va yi va fambaka va kha va yi rhwalela Botpet. So va kume ku ni titlelelini movheni na ha yimele va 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 road assistant va ta va ta ni teka, a va fika va ba mafasitere ma movha wa mina Botpet, then ni biwa nhloko hi xibamu, then ho twa ku ni lava foni na xipaci, ma swi vona. Se lexi vulaka ku ma vona nkarhi wun'wani Botpet ende hi vona lava va ta va huma ka tiko ra ma ra maakelani, ma swi vona. Se lexi ni xi vutisaka i ku vuhlayiseki byi va byi teke xiyimo xihi, tanihi ku vanhu va Lesotho National vo tala va kona va Botpet lava fambaka va kha va rhwala swilo leswiya va na swibamu vakulukumba lavawani Botpet ma twisisa, mara a va tshama va na ni twa na munhu na wun'we a yimisiwa a sechiwa. Hambi vona lava vo yimisa timovha va secha, a va tshama va va yimisa va hisela va va secha, va tshama va khome swidlaya swo swa swa matimba ngopfu va hisela vanhu Botpet. Ni buwile hi xibamu mina hi vona, ni zama ku huma ehandle Botpet ni phuphisa, a xibamu a xi fane xi hala makulu Botpet, loko a xo ta makulu a xi ta xi ni dlele. Ma twisisa? Ya no, hayi Botpet tiko ra hina tanihi ku un'wana wa a nga vula ku ha ri bolini na na n'wi seketela. Inkomu. Inkomu. Loko hi kha hi tlangela makumenharhu ya malembe ya xidemokirasi, hi ta ku ta va na siku hi nga ta va hi kha hi languta ka timhaka teti ti khumbaka vugevenga, ku va na siku hi nga ta va hi languta timhaka leti khumbaka swa rihanyo, dyondzo na yini hi ku angarhela. Se namuntlha hi lava ku languta ka timhaka ta miako. A Joburg Park loko ya Joni a wu swi tiva ku i fikile. Ni vona Nkosinathi Chauke a n'wayitela, i van'wani va lava ku tiva kahle laya, a va ku hechi ni va ku tiva kahle. Se ni hi van'wana lava nga ni byela ku a ka ha ri kona Botpete, ku cince njhani? Kambe a hi tweni ni ku mahungu ya misava ya awara ya n'we ta ya misekwini. Kusuka kwalano se hi vulavula xin'wana na xin'wana, miako, makondzo, loko hi kha hi tlangela makumenharhu wa malembe ya xidemokirasi ya Nkosinathi. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Ahee Botpet na muhumelerisi ha hi loko hi herini phela a ni a na mina a na ha swi twisisi ku ri faneke ha ya dya yini kahle kahle ku swilo leswiwa hinkwaswo ka swona swi na mavabyi tihunyama hinkwaswo swa hayi hayi ih. Afrika wa vulavula. 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki ntsena eka Munghana Lonene FM. Makombandlela. A hi ku twi mingiselo wa mina 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM Makombandlela. A hi ku twi hi te hi vulavula xin'wana na xin'wana miako loko hi kha hi tlangela makume nharhu wa malembe ya xidemokirasi. Ku lo sala masiku ya ngani ya ngani kwalaho ka hansi ka n'hweti ku va hi ku kotlo malembe ya makumenharhu se hi ri ka xidemokirasi hi ndlela yeleyo. Wo sungula muyingiseri hi loyi nhleka hi mi amukeleli ka Munghana Lona FM 0860002543 nhleka. Hayi khalanga, minjhani? Papa, hi pfukile hi ngo vona. Hi pfukile. Na ku vulavula leya miako leyi. Ya. Ni kumeka la Joni, xikolo ni nghene la e University ya Joni. Doroba leriyani, hey, swa tika khalanga na loko mi karhi mi famba kwala xitarateni ka nun'wa. Vanhu va tlelela kwala xitarateni and a hi Joni ntsena. Ni tshama Benoni, doroba ra Benoni roho hi roxe. A ha ha tshami na ku tshama kona. Masiku lama ku na leswa ti-complex swi akiwaka ehandle ka doroba, so vanhu va tshama kwale. Doroba ro sala ri va leswi va swi vitanaka ghost town hi Xinghezi. Loko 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 mo loko languta loko ma ha ri a a a a a a Benoni swi vula ku mi ha lava Ekurhuleni. A ku ri na ndhawu yin'wana ya kahle ngopfu a a Kurhuleni Civic Center. A ni tivi sweswi i khalenyana ni gcine ku ya tindhawu to toleto. Sweswi ku njhani? Ta ta ha ri koho, ta ha ri ku tirheni, mara swiyimo a swa ha fani. Futhe miako ya ya mfumo a hi swi khomisa tingana khalanga, swi khomisa tingana swinene. Loko mo languta headquarters ya health ya ya le Ekurhuleni le Germiston, hi hi ku hela ka vhiki ni endla leswa e-hailing leswa ti-Uber, ni va ni ri free. Un'wana tshama request a ya e laha ka health department ya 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 head office ya Ekurhuleni eGermiston. Hayi, a ni tshembangi. Loko a nghena laha no twa nga ri kumbe o xavisela swidzidziharisi kumbe swin'wana. Loko a vuya ni byela ku hayi a ni ye ofisini a ni ya teka swa so. Loko hi yoho Department of Health leyi na va ku hi yoho. Swi khomisa tingana khalanga. Ku vonaka yini kahle kahle? Mi ku vonaka miako yi nga ri ku tlhogomeriweni kumbe mi vona yini? A mi nge tshembi ku na vanhu. Vanhu lava tekaka kahle enhlokweni va tirhaka laha ka muako lowu. Xilo lexi fambaka kahle ntsena la tikweni i private sector. Swilo swa mfumo swi khomisa tingana. Ni twe un'wana a vula ku ri ti-toilet ta le jele, swihambukelo swa le jele swi base ku tlula swihambukelo swa le swibedhlele swa hina. Ku le ku tikeni khalanga and then a ni swi tivi ku ri solution ku ta va yini. Se swi vula ku loko mi tshamise sweswo n'wehe tani hi muaki a mi tsakisi hi nchumu hi 30 wa malembe ya democracy loko mi languta miako ya mfumo? Swilo swi le swi le ku tlheleleni endzhaku khalanga. Swi tikomba ingaku mfumo wa hina wu prova Verwoerd right loko a ku munhu wa ntima a nge swi koti ku tifuma. Ma swi vona? Ni twe mi ku mi dyondze a university ya Joni. Mi dyondze yi ri kwihi? Hala va Bunting Road kumbe ya le kwihi? A Doornfontein kwale ku khomiwa nkuzi, ku na vhimba, ku na swin'wana va swi vitanaka ku vhimba masiku hinkwawo. Loko xitudeni xi huma campus plus yi leya ya Doornfontein yi yime so khalanga, i campus ya engineering na science na health science. So yi yime so, ti-res ta va xinuna ti le handle, hi mhaka campus a yi na xipeyisi, i yitsongo. Then ti-res ta va xisati ti le ndzeni. Mara hi mhaka ku xipeyisi a xi kona enough, ku na ti-private res leti vavasati na vavanuna va tshamaka eka tona. So i boheka ku huma campus i ya res i famba hi milenge. Swa endleka i nga fiki laha i khomiwa nkuzi. Kambe loko loko kambe loko mi pimanyisa loko ma ha dyondza xikolo na sweswi se mi nge le ku tirheni, a ku swo nyanya ku endla yini, ku antswa kumbe swo nyanya ku swo nyanya vugevenga byo nyanya, vugevenga byo nyanya. Kambe miako miako yi worse, a ku na xilo lexi lunghaku. Futhi laha side nyana rera ro pfuna hi to ti-university, ma ku na ti-university ti ringeta ku clean-a eka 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 surrounding ya laha. Na ku kala ku university swa tika phela laha laha Doornfontein campus ya UJ a hi le kule ngopfu na MTN rank. Loko suka ya MTN rank i hlanganisa un'wana ho khomiwa nkuzi, ma swi vona. Miako a ku na vanhu vo ti tshamela ka tika. Inkomu. Inkomu. Xiphiqo ku nga va ku ri yini? Ku nga va ku ri timhaka ta ku tumbuluxiwa ka timasipala. Hi ku vona ka wena, u vona onge ti hi nga va hi fike njhani ka xiyimo lexi xa ku miako yi hlakala leriya ra ku yi nga ha tiveki ku yi miako ya ni vula ku hi fike njhani? A hi tweni rin'wana muyingiseri lo nhleka. Kalanga i hlekani. Ahe papa. Matsana u vulavula hi leya miako ya le dorobeni, kumeka ni ri Joburg minkarhi mo tala. Ya leswi nga onha leswa swo va tshika vanhu va tlela switarateni. Loko va ka va tshametela layani, a ku na swiyindlwana swo sungula, navusiku tixopo ti pfalile, se va guma va gina va ti pfuneta kwihi? Exitarateni kwalaya. Joburg xitarata lexi fambekaka sweswi i xin'we, i small. Leswin'wanyana ni nge fambi. Loko ri ze ri sungula ku dzina nampundzu ku ya ntirhweni i problem yikulu ngopfu. Hi marito man'wani mi vula ku yini la? Mi vula ku switarata hinkwaswo leswiya swin'wana a swi ri koho leswi swi nga hetelela swi cincetela mavito a swa ha tirhiseki? A swa ha tirhiseki. Loko mo famba ka swona i hlekani navusiku vo mi tlimba va teka foni, huvo xikhwama xi kukumukile ya ku ri na something a ku lamulelani, vo tlimba va teka va tlhela va tshama na vanhu lava xavisaka. Se loko a ku va ku va na leswiya swo ku va na ma-security ya patrolaka no va vanhu va pfunana, vugevenga byi ta ya hansi. Kambe hina hi le ku vulavuleni hi vugevenga namuntlha, hi vulavula hi miako kumbe mapatu kumbe hi swo hi lava ku tiva swona swa vugevenga, hi ta ta hi ta vulavula hi swona. No, hi vula miako liya, mi kuma ku ri mi hundza ka miako ya liya khale a yi tirhi. Munhu fika mi tekela xipaci a tsutsuma a nghena ka ndzeni ka muako wa khale. A wu pfaliwanga, a wu na butler, se mi nge ngheni lani, loko mo nghena va ta mi tlimba va mi dlaya phakati. Se mi sungule rini n'wina ku va Joni? Mina ni sungule ku tshama laha Joni 2012. Loko mi fika hi 2012 loko mi pimanyisa na namuntlha ku njhani? Yo, hayi ku cincile ka chavisa. Na le dorobeni no ya hi mhaka ya ntirho. Ku nghena ni fambafamba kona khalanga swa antswa ni tiyela mall ni ya xava swilo because na leswi mi nga ta xava mi nge humi. Loko mi hundza ka ti-building tin'wana mo chela hi mati. Ka tika, ka tika. Mi ri mi cheriwa hi yini hi mati? Oh, ku ni tiba mati a ri le henhla. A ri le henhla. Loko no mi kombisa xitarata xa Moyi na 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 Jeep laha ku na Usave yin'wanyana. Ku na maphepha man'wana ma nga cheleteliwa la nga ku le dampini man'wana ma ma. Maboxo ma cheletela mati layani e kwihi ndlela yin'wanyana khalanga hayi mi nge yi zonda doroba. Ni mi tweli bot ni khensini. Alright, hayi swa mi xuma kahle. Inkomu boti wa mina 0860002543 hi le ku vulavuleni hi miako n'wina mi vona yini kwala mi nga koho e 0860002543 n'wana hi lomu yingisela nhleka. Eh vaxumi khalanga mpfukeni. Hi pfukile mukwihi papa? Hayi swinene hi valava ma. A khensa. Hi n'wina vanhu lava. Hayi. Ma. Ai, me tiva. Hayi mina xitalo. N'wina mi ri yini? Ah, n'we n'we Joni mi yi tiva ku fana handle ka Joni hi vulavula hi xidemokirasi hi ngheni ka xidemokirasi hi na makumenharhu wa malembe hi languta miako kusuka amusina ku fika Cape Town kun'wana na kun'wana mapatu mi vona ku hi ri hi ri ka xiyimo xa njhani tanihi tiko? Um Khalanga mi ngo ni swi veka so eh ku na tindhawu to ringana timbirhi ni eh nharhu ni swi tivaka loko hi vulavula hi muako a hi vulavuleni hi Giyani Science Center leyi ni yi tsundzukaka ne eh Giyani Science Center ivi hi vulavula hi Cape Town hi vulavula hi tivumbeni yeah yeah khalanga since ku ve na xidemokirasi loko ni fika eJohannesburg ndhawu ya Kliptown yi fike yi languteka ongeti i swidakani ivi loko va fika va ANC va fika va ringeta ku va yi lunghisa va fika va lunghisa muako wun'wanyana laha Kliptown va wu endla muako wo hlawuleka swinene mm. Ivi ni ku na hindza endzhaku ka loko ku nghene mfumo wa ti-coalition loko ni nghena laha ka muako lowani muako lowu tikomba wu dye mabiliyoni yan'wana yo hlaya ngopfu laha Kliptown lava va wu hete wu cinciwa vito wa Walter Sisulu Dedication of Square Center sweswiya. Ho laha ku nga na ku nga na tiphuphunyana to tala laha ti nga tsalatsariwa swo karhi. Yes, laha ka xisahekelo lexiya ku nga tsalatsariwa milandzulandzunyana liya ya leswi a va lwela swona valweli va ntshunxeko. Ya. Ndhawu liya loko mi nghena sweswi khalanga loko mi hundza hi kona a ni swi tivi ku nuha ku fana na yini ku yiviwe ku yiviwa na pavement yinene ka ha ri hava na pavement ndhawu liya ku yiviwe ku yiviwa mazenge a ku na lexi xota xi nga xi nga tekiwangiki laya he vana so ni le ku tivutiseni hi minkarhi yo tala ku loko hi ku hi vulavula hi miako leyi nge miako leyi hi nga ku fanele ku ta hi hlayisa kumbe leyi nga ya hina yi nga hundzuka yo ka yi nga ri ya hina yi nga hundzuka ya vanhu ve le handle vanhu lava nga ku teketekeni ka swilo sweswo khalanga na sweswi na ha vula a no zonda vanhu ve le handle vanhu ve le handle va hava ntwela vusiwana aka tiko ra hina tiko ra hina va ta ri vona ri sale ri ri marhumbi ene ri ya sala ri ri kambe kambe loko va kha va teka kasi a ku na nawu a ku na lava mi va vonaka vaaki a mi swi voni loko mi swi vona hikokwalaho ka yini mi nga endli swin'wana xa n'wanchumu Eh a South Africa va ta mi byela hi act number mani mani yo arresta munhu va ta mi byela hi unlawful arrest va ta mi byela hi swilo swin'wana swo talatala swinene ku fika laha hi zaku hi ku a mo hi khonela mavoko hi languta ni tsundzuka xivulavuri xin'wana xi ngetele ku pfuka siku rin'wana u ta kuma munhu a tshamile kwala a ku na mi la ku tshama kwala wo tshamaka swilo sweswo a swi va kule hi lo sala swi sekenaninyana unless i ku loko hi ya ka ti-election ho heta ku va na referendum ni vona ongeti hi koho hi nga heta ku hi humelerile ku lunghisa tiko leri ra hina mara tiko leri ra hina loko ro ka ri nga vangi na nhlanganelo na khala leyin'wanyana ku hava la ri yaku kona ri to sala ri ri borile ni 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 byeleni referendum mi mi ri mi ri njhani referendum ya ku yini Hi leswaku loko mfumo wa ANC wu tsandzeka swi vula ku ta va na milawu lowu nga ta fika wu yi bayinda leswaku fambani mi ya fambisa tiko hi ndlela leyiwa. Oh. Leswi vulaka ku swinawanawana leswiya hi herelaka hi swona namuntlha hi fanelaka hi swi mention ku a ku cinciwi leswi na leswi na leswi leswi vulaka ku swi ta ha ku cinciweni va ta ha ku lerisiweni lava nga ta va kha va fambisa mfumo ne hi ku mfumo wu ta va wu nga ha fambisi hi vona. So khalanga eh ndhawu ya Kliptown ku spendiwe mamiliyoni yan'wana yo tala ngopfu loko ni twa ndhawu liya a ni ri kona ni tsundzuka loko yi ta yi ta pfuriwa hi Nelson Mandela ni kote no khoma hi voko kwalaya a yi ri ndhawu leyi hlawulekisini swinene a yi tsakisa ngopfu ndhawu leyi loko mi hundza ndhawu liya a mi twa onge ti mi famba masayidi ya la Europe ni vulavula hi mi ni tivaka Europe then loko mi famba tindhawu letiyani a mi twa mi yi rhandza mara sweswiwa loko mo hundza hi laha khalanga mi fanele mi khoma kahle beke mi khoma kahle xipaci mi khoma kahle hi nhundzu hinkwayo ka yona because of swilo leswi n'wi nga ta hlangana swona a swi tsakisi loko mo fika mi xeweta vanhu lava nga laha phakathi a mi va xeweti hi ku avuxeni mi faneke mi ku masikati swi ri right hi kona mi nga ta twanana the rest a kumbe mi ku ntate weyi dumelang hi ku mi nga ta twanana the rest tiko ra hina ri mochekile loko mo hundza hi kwala Giyani Science Center ni nga tshama ni yi vona mina nhundzu leyi a yi ri koho laha Science Center a nga hosa hi ka hi hlambanyisa swi komba hi ri ntiyiso leswiya eh ka ha ri hava muako hi nga ha vulavuli hi ku muako i wa mfumo a ni tiva ku loko va ku miako i miako ya hina vaaki a hi muako wa mfumo hi mhaka ku na mina xibalo xa mehe xi kona kwalaya ntiyiso then mara loko ni languta onge ta swa ha ri kona swi sungule hi voho va lava hi hi voho va mabula ndlela hi lava nge va fike va hi lwela va ku va lwela ntshunxeko a ku nga ri ku lwela ntshunxeko a ku ri ku lwela ku tivuyerisa na ku vona South Africa yi hotlokile Kalanga fambani laha Giyani sweswiwani la eNtsan'wisi va nga suka va hi siye na palamende va ku yaleyo palamende va hi tisela swilo kusuhani na hina mi languta ku tsematsemiwini laha loko mi hundza mi nga hundzangi kahle laha mi vona mi endla mihlangano yin'wana mi endla mi n'wi bakanyisa swin'wanyana kwalaya because swiofisa swa ku a swa ha tivikana a ku tsemeleriwa ku ndliwa yini because of ndhawu liya loko sweswi hi vulavula hi timhakeni ta ku ku le ku cincacinceni ka van'watipolotiki na mifumo leswi vulaka ku palamende liya a ha ha ri na nkarhi wa ku nga yi tirhisa hi ya hi ya kuma chance ya ku tiva palamende ku vulavuriwa yini palamende se loko mi ya palamende ni fanekele ni khandziya xihahampfhuka ni ya Cape Town ni ya vona ntsena palamende leswo ka swi nga ha ri kona so khalanga ku lunghisa South Africa i swilo swo olova swinene ku na miako ya hina ku yi kota ku hlayiseka ne mm. a hi hafuleni swin'wana swa timfanelo hi ringeta ku pfala tibodara loko heta ku pfala tibodara vanhu lava nga la South Africa loko swa pfumeleleka hi va nyikeni ti-I_D ivi se hi tshama na vona ivi va nghena hi nawu se ku sungula milawu leyintshwa hi ku hi nga ta kota ku swi kota sweswo ku loko munhu a ringeta ku onha swilo swa South Africa wa swi tiva ku ni ya langutana na consequences munhu la yivaka zenge mi n'wi teka ti-fingerprint mi ya n'wi kuma kwini munhu la yivaka swo yiva mi ya n'wi kuma kwini because munhu yaloye a na maphepha a South Africa hi lo tshama hi ngangana hi tshama hi risk nkarhi wun'wana na wun'wana wo dlayiwa sweswi nga yinele helo i lavalava kwalaha makhumbini kwalaha munhu a tshamini kwalaha miako yaleya khale but crossani bodo mi nghena Lesotho mi fika mi endla vutomi byi va ku byi endleni mi ku mi ta fika ku mi kuma mi khome xo khoma ntsena mi nga ri na pampiri ra xona hi ta mi landza tiseleni ndzhaku ka ma-six months kambe kambe loko mo languta eh, mali leyi Lesotho yi nga na yona mi languta na Afrika-Dzonga a swi fani ti-resources ta Afrika-Dzonga ti le henhla hikokwalaho ka yini hi tsandzeka ku landzelerisa ku ku va na nawu ivi hi kota ku hlayisa nhundzu ya hina i khalanga mi swi veka kahle ngopfu laha Lesotho mo languta hambi uniform ya xiphorisa ma yi vona mi yi kuma yi tshena hi dyambu yi hlaka ri mi komba ku tiko leri ya ri na ndlalanyana same applies na le Mozambique mara hina South Africa hi nyikiwe ti-resources ta ku kuma ku ri nge peli na dyambu hi nga tshama hi nga ze hi khoma vanhu lava nga ku hi onheleni ka muako mara loko mi ku mi ya ku mi ku swimanimani inde 1 2 3 4 va mi byela hi act yin'wanyani leyi nga pasiwa palamende vanhu lava nga pasisa milawu yoleyi a hi tshami na vona lawa vanhu va lava va tshama vo Sandton vo tshama kwihi kwihi hala Sandton loko i kha hi famba kona ku rindzile ku na ma-security 24 hours i nge koti ku vona langutani loko va ta fika va ku ri no hinkwenu n'wina vaakatiko murhangeri wa E_F_F loko mo vona ndhawu fambani mi ya belela mikhukhu mi tshama loko mo vona ndhawu Loko va heta ku belela mikhukhu liya, loko va suka va enhla kwala ka tibebi tetiya hi tivaka ti fanele ti tirhisiwa swo tirhisiwa, va va ti occupy va fika va tshama kusuhana na vona. Rini rini mi kuma ku tshiveriwe ndzilo. Rini rini loko mi ku phapharha, mina wun'wana ni nga tshama ni rindza miako ya government yi tala swinene. Miako loko mi karhi mi yi rindza ma swi vona ku ku nga ha ndliwa timiliyoni leti nga ta endla ku South Africa yi kota ku kula mara hayi swinawanawa swa ku leswi nga swi vekiwa palamende swi tikomba swinene ngopfu onge tikiwa milawu ya ku wena swimanimani loko wo ni kaneta laha na ku byela ni ta ku susa kwala matimbeni emetweni inkomu ayi ya hayi no a ni tivi ku ni ku yini kambe hi le ku languteni miako hmm? hi le ku languteni ka miako eh loko va vulavula hi hi science center i khalenyana ni nga sirhelela halaya kambe loko ni languta hala eh a a Giyani College ewu a Giyani College ni ku nge suki non'weni hi mhaka ku a ni na hindza hindza hi koho se ku na vari mina lexi xi ni hlamarisaka ku onhakisa leswi ku ri na varindzi se swi vula ku varindzi lava a va yimelanga ku lava ku ta ku ndla ku ndhawu yi hlayiseka vo lo yimela ku un'wana a kota ku hoxa invoice a kuma mali se swi vula ku i mfumo wa njhani wo pfumelela ku vanhu va fanele va ndla sweswo swilo swa yena swi ka swi onhaka eh? a hi ku tumingisa ra mina endzhaku ka leswi Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa Vulavula. 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki. Hungu leri nghenaka i ku president va teke xiboho xa ku hayi mpela eh tatana John Hlophe hayi swi herile swa swa vujaji eh va tekile xiboho xo lexi hungu leri nghenaka sweswi van'wana va ku a swi hlwelanga eh a va hlwelanga ku teka xiboho ne mm kambe van'wana va ri embassy ke ya America hi ku ku bumabumeriwile ku yi pfa ya ya Israel ku bumabumeriwile ku yi pfariwa kambe yi se pfariwa na namuntlha ai sweswiya swa maribye tin'wana ti biwa hi un'wana muyingiserile nhleka Bet Kalanga papa Ete inhlikani inhlikani ka hisa ka hisa bosh kwalani kunjhani hayi hina laha hi nga kona mati ya ku titimela ku titimela ni laha na jesi mi twa kahle khalanga hi n'we mi nga vanhu eh a ni na xitulu lexi tlhe xi rhendzeleka ha swi swa swa hi fambela khalanga eh magondzo magondzo khalanga a ma tshamisekanga eh ma vona kusukela mm, le Cotton Daily u ya amanyeleti manyeleti ma ku tiva khalanga khalanga ne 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 mi yingiserini i ndlela a yi fambeki mara mara ndlela yeleyo kasi xiphiqo xa yo yini ku kala kha ku vulavuriwa yona hi ku ni tshame ni a ni swi tivi malembe wahi ni nga tshama ni bula na na meyara wa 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 Bushbuckridge eh khansela Sylvia Nxumalo va kha va ku ha lembe leri ra ndliwa patu leri lembe leri ra ndliwa kasi ku endleka yini a hi mi yingiseli na loko mi vulavula hi swona se kasi swi nga pfe ku swi hela ke na loko ku ta tata ma tatana Mandla Ndlovu a ta vulavula a hi mi yingiselini eh kambe na namuntlha sweswi dyambu ro hisa hi famba bamuzini khalanga loko u ri hluvukani u lava ku ya manyeleti um kusukela a hluvukani u ya manyeleti swindhawandawa leswi hinkwaswo yuta makerepeni savia tlhavekisa velferdin a ku fambeki khalanga loko ko va na munhu loyi a twa ku vava fanele a khomiwa xibedhlele i nkingha yin'wana leyikulu ngopfu so a hi swi tivi khalanga ku masipala wa Bushbuckridge wu ehleketa yini hi ndhawu ya Manyeleti hi ku hi le kuyeni ka ku vava ngopfu timovha ta hina ti fa siku na siku a ni ngo ku na ku leswi i swa masipala leswi i swa eh, hofisi ya vo tatana eh, Mandla Ndlovu eh, va nga mitirho ya ku nga mitirho ya voho ku va ku voniwa ku ndliwa mapatu ku na leswi kumbexani mi nga vulaka mi ku swa masipala kambe ku na leswi mi swi tivaka ku swa mfumo wa wa Mpumalanga Eh mara Bushbuckridge a ni ri yi manyeleti wela under Bushbuckridge ah la eh, greater eh, eh, u nge vuli ku greater yi fanele yi huma eka national ku yi suka a hluvukani ya fika manyeleti kumbe ya fika yuda i Bushbuckridge masipala yi fanele yi tirha ntirho wolowo e-e kambe va le ku wu a ni tirheni tivi loko ku ri ku a swi fani kambe loko ku ri ku swa fana swi hi ndlela leyiwani um ni tshame ni bula na muvulavuleri wa Bushbuckridge malembe ndzhaku a ri wa xisati ni rivele vito ra vona va ku um ni tlhela ni va rhekhoda la va ku hina tanihi masipala hi tirhana na switarata switarata swa koho ku nga sweswe sweswi va khulelaka loko ku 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 ri na nkosi leswi swa swa ku patu ri suka ka muganga wun'wana ri ya ka muganga wun'wana ku va ku nga ha ri Bushbuckridge municipality ku va ku ri eh ku nga va ku ri enhlanzeni kumbe ku nga va ku ri eh, eh va public works leswi hi nga swi tiveki hi hi vatirhisi loko va vulavula hi timhaka ta ku loko ku ri na mikosi khalanga ku hluphekiwa ku famba u suka u suka hluvukani ya fika ka xoti mm. i ntirho wun'wana lowukulu ngopfu ku famba u suka hluvukani ya fika onsol i ntirho wun'wana lowukulu ngopfu ku famba u suka hluvukani ya fika avelferdin i ntirho eh. wun'wana lowukulu ngopfu so a hi swi tivi ku hi fanele hi endlisa ku yini loko swi ri so ha-e i khalenyana ni nga si ta bush ni ta ze ni ta kunene ni ta swi ta vona kahle kahle ku yo ndlisa ku yini ndhawu leyi eh, vakani khalanga kumbe mi ta hi pfuna hi kumeleni vo khalanga va hi hlamusela hi le ku lahlekeliweni ngopfu timovha ta hi ti fa siku na siku ndlela ku nge heli three to four months ku nga grade-wanga ndlela ya ku ku fa ku ri bamuzi a swi tshamisekanga nemetweni inkomba 0860002543 nongonoko ya afrika wa vulavula ka munghana lone fm kandziyisa rito ka 0657443911 ku hava munhu la vulavulaka hi timhaka ta ta ku eh hi xidemokirasi lexi hi tlangela yini ka miako na yini hinkwaswo ku hava hikokwalaho ka yini Eh, vulani mi ku hi akela ka xidemokirasi lexi hi tlangela ku eh, xitediyamu xa ka malamulele xikombiso xi ndlandlamuxiwile eh? vulani mi ku eh loko se yi fika Musina ku na bypass ya ku ya a Beitbridge laha se vanhu va nga ha fikeki va tlimbana endzeni ka doroba ra Musina va ta ku hi le matlhelo va hundza va famba va tiyela Beitbridge vulani ku ku na ku na kwala Polokwane ni nga koho ku na bypass yi nga ndliwa leyi endlaku ku vanhu loko va suka Joni va nga ha ngheni la dorobeni va tlimbana va famba le handle le va famba loko va ya Giyani va ya Giyani Tzaneen Tzaneen loko va ya Xitandani ku ya Xitandani sweswo sweswo hikokwalaho ka yini mi nga swi vuli swi ndliwile phela sweswo i miako eh a hi swi vuli hi mhaka yini hi mhaka a hi swi vuleni na swoho eh eh, eh hi nga vula hi ku eh pato ra kusuka a a bandhe leri kopo ri ya a Elim ri ndliwe kanharhu na sweswo hi nga vula kambe hi nga hi nga hi nga hi nga vuli hi langute tlhelo rin'we ntsena a hi kumeni un'wana muyingiserelo nhlekani Khalanga papa mpfukeni hi pfukeni minjhani papa a na mina bo ku lo poti ritshuri ai ku lo poti mani ku lo poti hi ri hi le ku tlangeleni makumenharhu wa malembe ya xidemokirasi hi kha hi languta ka timhaka ta miako a hi languteni leswi khalanga ku hlamula xivutiso xexo loko ni swi langutile mina ni va ni vona swi fana na ku ku bela nhloko ya muti kumbe tatani wa muti ku va a xava mugayi na timfanelo hinkwato leti endliwaka la mutini a nga beriwi mavoko i ntirho wa yena kambe ni tshame ni vula ni ku mfumo na wona wu fanele wu tivhikela hi ku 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 yingisela Afrika wa vulavula a a na ha tleli kahle ni ta mi byela ku why a ni tleli kahle hi mhaka ku ku le ku riliweni ivi ni tivutisa ku mfumo wu kwihi communications kumbe va vulavuleri ku ri ha a yimani nyana sweswo hi hi endlile kumbe ha ta endla va kandziya hi butsu va ku tseve leswi ha tsandzeka mara swi tsandza hi mhaka ya ku ku na swo tala vukungundwani mi kuma ku swi fana na timbanjani kumbe mbambazi a ma ha swi tivi ku mi ta fika yini loko i ri wa xinuna mbambazi ya kona yi ngheni ndzeni ka buruku yi tlhe yi bohiwa le lero yi to ku lumetela yi tshame yi kha yi tsutsuma i rivala na leswi i nga endla swona swa kahle hi swona swi endlaku ku nkarhi wun'wani wo kota mina a ni swi lavi ku bela vo ni vula ku laha ekurhuleni laha ku na mabyanyi man'wanyana loko mi famba hi R 59 mi tlhe mi jika mi ya hala Thokoza mabyanyi man'wanyana se loko i vona gandaganda ri khe ri ri khe ri ri tsema mabyanyi lawa i ku hayi no se masipala wa tirha no hi leswi a va fanele va endla swona a swi fanele ku nga lobiwi na ti-calls swi endliwa ku hi ta kota ku languta swin'wana ya mahlweni ku kavula a swi nandzihi ku seketela mfumo na lomu wu endlaku mara wun'wana a ku a swi nandzihi ku pfumela ku ku seketela mfumo na laha ku dlambadlambaku a ku talangi ku dlambadlambiwa laha khalanga ku teli ku tirhiwa that's why ni tshama ni khe ni vula ni ku no mi nge beli hlampfi mavoko loko yi khe yi khida yi yi phumuta yi hala na hala hi leswi yi nga tswaleriwa swona mara ni nga hlamala ngopfu loko yo haha hi that's why mi kuma ku onge ku na makungu yo destroy kumbe yo dlaya tiko leri hikwalaho ka yini tibodara hileswaku mina na swi vona lava nge le xikarhi va swi vona varhangeri va swi vona se why ku fanele hinkwerhu hi ri ku hlamareni ku sukela kwale henhla ku fika hansi se ku na problem kwalaho ku na nkingha yikulu why hi fanele hi hlamala hinkwerhu a ku fanele hi kandziya hansi hi butsu ku sweswi hi lava ku dila na leswi na leswi na leswi ku tala ka swona ku na dyondzo ku na mapatu loko i lava ku dlawa hi ndlala wa ha ku heta ku dya famba hi patu ro suka ka i suka madzimu i ya hala botsolweni ti to hwaya i heta ku xurha hi mhaka a ku fambeki se i swilo leswi a hi fanele hi nga tseketseli ngopfu hi swona kambe hi khe hi vona leswi swi endliwaka kavula mina ni nge hembi ni ku mfumo a wu endli nchumu kambe why ku fanele ku tala swirilo mi nga si famba Ehe. Mina loko ni ya Joni ro sungula, hayi futhi hayi Joni, Gauteng ro sungula, ni yisiwe a, a Union Building. Wa twa? Laya eh, lava DA va ri kona a ku ri ka rihlaza hla swi nga ri na mhaka ku nkarhi wihi wa lembe. A, Kavula. a ma ha ri kona mati lamaya. Hi swona swi hlamarisaka. Loko a ni ta hlamula a ni ta ku ma kona mati walawo. Rihlaza leriya ri helele kwihi na? Loko mi suka exibedhlele mi famba hi Khumalo mi teka patu ro jika ka xibedhlele xa khale sweswi xi nga tswala Thele Mokgwerane. Patu leri ya khalanga ha na le na Saselamani ya dya ni vuli ku kahle ni. Kwala kwala Gauteng. Ene a hi vuli ku a hi fanele hi susa Sandton yi ya ka Matiyani hi endla yini. Na loko o pfuka Ntsan'wisi kumbe ku pfuka the late Kutsunga Chief Xikundzu a nge lahleki hi ku ka ha tshamisi sweswiya ka swin'wana swo tala swa swona. Hayi. Hi hi yo hi yo problem nyana leyi ni yi vonaka ku ri no a hi pfinyeni tihembe hi tirha civil society ku nga hina va mbuyangwani hi ri yini na mara language ya kona ingaku ha nwi mubvanyelo wo toyitoya ku toyitoya ka kona hi tlhe hi yisa na xitlinyikani xexiya xa ka two bobo a hi ri na xona ivi swi khama tluka swi hangalasa Nametwi. na mehe ni mi twile Inkomu. I minete ntsena ku bila awara yan'we nkarhi wa ku hi kuma mahungu ya misava hi lawa na Nkosinathi Chauke. Ya Nkosinathi. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa Vulavula. E, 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 e rihlampfu hikokwalaho ka yini mi ta mi ta mi ta mi ta hi hemba sivara wa n'wi va lovorile ka n'we e va lovorile o leswi vulaka ku leswi ve nge sestress va nge a vo lo hloma a hi ntiyiso a hi ntiyiso ma maphepha lama oh, ni byeleni a tribal ve ri yini kasi a tribal va fike va ku swi maphepha ya ka hina ma right eh, eh, sestress n'wina mi huma ka ndzawulo yihi a mi humi tribal n'we ni huma tribal laha hi tshamaka koho hina mm. tribal ya hina yi le kule na hina mm. maphephe lama a vulaka koho bava hambi ku ri n'we hi xitani xa ka n'wina mm. i nge teki maphephe ya ba wena i ri na nsati na n'wana i tirhisa woho loko vaakatiko va ku va lava swilo why a nga tirhisangi at least a tirhisa ya laha a tshama koho hi kona ku ta korhekela wena Afrika wa vulavula 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki Munghana Lonene FM makombandlela Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Ahee bot Pat na muhumelerisi ha loko hi herini phela a ni a na mina a na ha swi twisisi ku ri faneke ha ya dya yini kahle kahle ku swilo leswiwa hinkwaswo ka swona swi na mavabyi tihunyama hinkwaswo swa hayi hayi ih Afrika wa vulavula. 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki ntsena eka Munghana Lonene FM. Makombandlela. Hi sweswo miyingisero Munghana Lonene FM nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM nkarhi wa ku hi kota ku twa ku eh n'we mi nga tirhisa ti-voice note ta n'we ti ti fambe njhani eh a ni kha ni ringeta ku lavana na yena tatana eh, Lemson Ngwenya ku hi ta kota ku va hi twa ku um va hi nga va kuma na tatana Lemson Ngwenya va tshame va tsala timhaka ta ku um patu laya ka thomo a ri tsalatsariwangi swona eh loko eh a va nge te va lava ku vulavula ni e-e ho vula ku loko ku ve va nga swi kota ku vulavula a hi ta twa ku eh ri cincini ke hi ku eh vuxokoxoko lebyi hi nga hetelela hi byi kumini a byi kombisa sweswo swa leswaku onge tiseveri swi tshamisekile ri lulamisiwile eh hi ndlela leyi ve ri loko i chayela khita hi matlhelo ya hala ka va mutititi loko u fika a wu to vona ka se khi i langutane na timovha leti ti nge le ku teni mani hi twa ku hi nga va kuma ke kambe loko ha ha va twa twana la Enhlekani Botkalanga na vayingiseri muhumelerisi hayi miako ya la South Africa eh a ya ha ri ka xiyimo xa kahle va right vayingiseri lavo vo ngo hambi hi le kaya hambi hi le Joni hambi hi le kwini a ya ha ri right kwala kaya a hi xihundla Unigas ma yi vona ku yi njhani yi le ka xiyimo xa njhani no sorry not Unigas mara na yo yi nga wela kona hi ku xiyimo lexi a yi ri ka xona nkarhi luwa na sweswi a swa ha fani um vo Giyani College a swa ha fani ku ri na ndhawu yin'wana loko hi nghena la Giyani just after Kremetart I think a ku ri ndhawu ya cultural something loko loko ni nga hoxisi ku na xi statue xa I think Nghunghunyana na yona yi a yi zangi yi tirha nkarhi wo leha mara se yi tikomba yi nga ri ka xiyimo xa kahle loko ku ri ta hala vo majoni ti-building they've also been hijacked by illegal occupiers or yeah illegal occupiers so it's very bad. Enhlekani khalanga leswo swo prova ntsena ku munhu wa ntima a nga swi koti ku rhangela a xi kona lexi hi nga ta xi endlaka ku lexi xi langutaka hi languta ngopfu mali leyi nghenaka xikhwameni lava va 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 vo basa lava a va antswa hi ku na va swa ku a va nga dyi mali a va dya mara a va dya va karhi va lunghisa so hina a hi lunghisi ko tala hi fana na lava byaka va my friend loko vo va ri na khampani khampani yi nga guga yi endla yini as long mali yi karhi yi nghena va languta mali leyi nghenaka se hina ya leyi nghenaka ku dyiwa yona a hi chavi ku poleka mo vo hi vulavula ku South Africa yi doroba ra South Africa ri cheke ku fika kwini a na mhaka na swona as long mali yi karhi hi tidyela hi famba hi timovha letikulu ta le henhla a hi mali nchumu I nhlikani khalanga miako mani eish miako a yi tshamisekanga ni vona a ku ri wa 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 police station ya Khonukwe hi ku ri wo ya ku ripoteni ngo khomiwa nkuzi ku ve se u nghene jaratini ra police station a ni tivi ku i mani a faneke a renovate na ku rini ku se khale eh khale South Africa yi bolini khale. Police station ya ka na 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 vabohiwa loko khomiwini laha vanhu va khomiwa faneke va yisiwa mahala eh. Hi kombela ku lunghiseliwa yona swi tikomba swa ku ya hi le Kenhoek police station kahle ku tirha vanhu lava hanyaka ku na murhangeri ai ko va ku swilo leswiwa mani hayi me a ni tivi swa ku lowa tirhaki tirha yini holeli mani ai wa tiva tiko leri ai mu n'wi twini vana mingiseri loyi i nhlikani khalanga eh miako man eyi miako a yi tshamisekanga ni vona a ku ri wa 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 police station ya Khonukwe hi ku ri wo ya ku ripoteni ngo khomiwa nkuzi ku ve se u nghene jaratini ra police station a ni tivi ku i mani a faneke a renovate na ku rini ku se i khale eh khale South Africa yi bolini khale police station ya ka na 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 vabohiwa loko khomiwini laha vanhu va khomiwa faneke va yisiwa mahala eh hi kombela ku lunghiseliwa yona swi tikomba swa ku ya hi le Kenhoek police station kahle ku tirha vanhu lava hanyaka mm. ku na murhangeri ai ko va ku swilo leswiwa mani hayi me a ni tivi swa ku lowa tirhaki tirha yini holeli mani ai wa tiva tiko leri ai hayi swa tiko leri nge swi koti muyingiseri wa mina swa tiko leri kumbexana swo a ni tivi swi laha mani kumbe swi lava va tatani Lemson Ngwenya hi ku va tatani Lemson Ngwenya a va chavi ku tsala va ku n'wini loyi a nga ndla leswi mi n'wi byela ku mina ni ri hawa ivi ni nga vuli ka xiyanimoya sweswo leswi mani va amukela ni na vona la eh tatani Ngwenya tatani Ngwenya nhlekani mi amukerile ka Munghana Lonene FM eh hi ximisa n'wina khalanga hayi hi khomeleni ku ku mi kavanyeta ka ntirho wa n'wehe wa siku siku rin'wana loko mi tsale hungu rin'wana laya eh ka swihangalasamahungu ni vuye ni ya kuma ku eh, eh leswiya mi nga swi tsala lava va khumbekaka va vuye va khumbeka ivi va hetelela va ku va ya va ya swi lunghisa hi ku ya hi voho ve ri swi lunghisiwini n'wina mi ri yini A ni nge nyiki vumbhoni bya ku impela ni swi vonile swi lunghisiwile khalanga ni tlhelele kan'we halaya ka thomo ene siku ni nga ya a ku ri hava mimovha leyi a yi ta ya hala ka mutititi kumbe block two a ni nga swi vonangi kahle mara a ku nga ri mina ntsena ni nga vuya ni vilela loko mi langutaka a ka ntsalo lowu ni nga wu tsala lowuya va koho van'wani va nga vuya ni va hlamusela ku a ni lo dakwa mina leswi a ni vonaka swona impela a swi a swi nga tshamisekanga se siku rin'wana ni twe ku tatana um baloyi b lava district eh, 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 manager mm. district director wa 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 public works yeah. and those infrastructure va yi tekele enhlokweni nga va rhume vanhu va ya va yi attenda eh mina laha ni nga tshama kona sweswi a ni na chava ku hemba loko ndzi ni vula xilo me ku va ku ri ntiyiso eh a na a na ha swi vonangi swi ri nga ya ni ye ku ri na madyambu eh kambe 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 hi pfuneni ke hi ku twisa ku kahle kahle a mi vona yini kasi n'wina loko mi ye laha lexi xi nga endla ku mi ze mi tsala a mi a ku ndlisa ku yini a mi leswi nga swi dyondza loko hi ha lava Leonard swa komba ku loko u karhi u famba loko ku va na ntila lowu wu fikaka wu va na disjointed wu komba ku wu yima nyana hala tlhelo a wu fambi hi wona i fambi lowa wa straight wena u kha u famba hi wona se laya ka thomo loko i nghena ka lowa wo ndla ingaku wu ya a tlhelo a wu fika u yima nhoveni loko i nghena ka lowa nga i famba straight a wu hlangana na u ta ya laha block a swi nga tsariwangi kahle se ingaku hina loko landzelela ngopfu milawu se sa yi nge yingisa swona a hi fika hi hlupheka lavan'wana vana va twa va nga voni nchumu mara sweswi ni ta ya ka thoma mundzuku hikwalaho ka swin'wana na swin'wana ni ta mi hlevela n'wina mi ri n'wexe khalanga mi nga ha ni vuyisi ngopfu moyeni ni vuye sikirani byeriwa timhaka ta ku a se mo hlasela vandla ra hina na se loko hina a hi vona timhaka ta mavandla hina hi se mavandla a ni se ha ri hlanganyana ka timhaka ta mavandla ta ti nghena malembe mambirhi manharhu lama taka sweswi a ho lava ku tanihi vaaki hi nga chayisani a ku ndliwi ntirho wa kahle loko ku tirhiwa apatwini oh, mi hlasela mi hlasela vandla ra yini hi ku hi ku laha a hi vulavula hi mapato ya vanhu va swi katsakatsa a ni vanhu a va swi koti ku hambanyisa mfumo na vandla leswaku laya ka ku loko va ku um ku na mfumo a swi vuli ku mfumo i vandla leri ri nga ku rhangeleni mfumo i munhu un'wana na un'wana and lowuya ntirho lowu nga laya a ku ngheni e politician a timhakeni ta ku tsala pasi yo that's why swi rhangela hi vatatana baloyi va nga I manejara manejara a nga a hi politician ene va tirha kahle ngopfu lava hi ku ku na kun'wana ni nga swi vona hi complaina swa public work va hatla va yima va nghena va tlhela va mi vutisa va se mi ri yini se ku hayi ni ya hayi ni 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 chuhanyana ku i ta ku lola kun'wanyana yi lava ngopfu ku onhela phati yo karhi hayi a yi onheli phati laha hi va hi lwa timhaka ti khumbaka loko ho miyela vanhu va tiko leri um khalanga hi ya kuma tiko leri ri kuma hinkwavo ri tshwile that's why ha vulavuli ma tsundzuka ni tshame ni vulavula kwala moyeni ni ri na nkhinkhi wa ku tivisa ku i yini lexi endlaku ku loko mati ma nga humi hina hi hisa patu ene nga ku na n'wini mi hi pfuna swi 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 swa pfunanyana sweswi hi vona lava lava ku pfala mapatu hi ku hisa hisa va hisa la tlhelo la loko swi swi ya ku hisa patu ku hisa ndzilo la a swi a swi a swi a swi yisi mati lexi a xi endlaka ku va na mati i ku landza lowa tirhaka ku pfulela mati swa go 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 hi kombela mi hi pfulela mati hi ndlela yo rhula kahle eh hi swo hlamuselaka khale hayi ni mi twile tatana ngwenya hlayisekani ku dya ku engeta inkomu a khensa hi sweswo mingiselo munghana lona fm e nongonoko afrika wa vulavula ka munghana lonene fm ku na nkarhi lowu nga xaviwa laha ka nongonoko lowu um swi nga leswi um hi ta kona ku nga ri khale eh ivi kusuka kwalano hi ta twa ku loko va ha vulavula hi timhaka ta tilangisese eh va ha vulavula hi tilangisese eh ku ku na ku na un'wana ni nga timhaka ta ta n'wina mi tekisaka vanhu tilangisese ngopfungopfu ka ndhawu ya giyani a ni tivi mani la mi nga koho a ni ta kombela mi loko mi va testa mi va yisa na lomu ku nga na leswiwani one ku nga na eh traffic light ya three face ma vona leyi yo pfa yi komba xinsevana eh mi va testa mi va yisa kwalano mi va yisa na laha ku nga na traffic circle ayi ayi swi swa swimbirhi swa xanisa mani yo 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 a e e e e va yiseni kona mi va va mi swi tiva ku loko i zi nghena ka xirhendzevutani xa wa ha yimi swa tiveka swa swi le nawini hambi wa swi lava u swi lava swi nga hantswa i famba swo vula ntsena i ngheni i nga landzelelangi milawu a ni ma ku va ku ri na ndhawu yo eh xo koweta ku komba ku i nga yilda nyana u hunguta nyana rivilo u kota ku vona ka ku ka ngheneka le ndzeni ka xirhendzevutana mara loko ze nghena ndzeni ka xirhendzevutana wa ha yimi ma swi vona eh na xinsevani lexiya a ma tiva yi kambe hi tweni un'wana muyingiseri ku yena i ri yini hi nga se ya ka nkarhi luwa wu nga xaviwa i nhlakani mi amukeleli ka munghana lonene Inkomu i Chauke Phalavurwa Khalanga na ku vulavula ya muako. A he Chauke. Public Works ya hina eyi va endla miako mara hi hetelela hi va na nkingha ya monitoring ku ri ndhawu leti va ti endlaku ti hetelela ti hanya ku ya mahlweni na ni la ku kombisa hi muako wun'wana wu nga koho kwala ka Majeje la Phalaborwa wa wa public works va ake tiyindlu la ku fanele ku tshama vanhu Vanhu lava a va tshama va tshamile nkarhi wolowo. Sweswi ni vulavulaka na n'wina, a ka ha tshami munhu. Va tirhise switina swin'wana swa ku durha leswi mali ya kona a yi fanele yi endle swin'wana leswi a swi ta pfuna vana na van'wana lava a va va lavaka ku pfuneka hi tiko ra hina. Mara miako a yi le ku hlakaleni. A ku tshami munhu ndhawu yaleyo, ko va ndhawu ya mananga njhe. So i mfumo wa hina ku le ku tsandzekiweni. Swi koho leswi nga endliwa swi nga kahle swa ku saseka swa miako na mapatu, mara tindhawu to tala ta mfumo wa hina leswi swi endlaka ku mi vona ku eh, eh, ku akiwa muako wu hetelela wu nga monitariwi i mhaka liya yi nga nghenelela ngopfu ya ti-tendering vanhu va aka miako hi mali leyi va yi yivaka hala ka mfumo and then va tlhela va hirhisa mfumo mfumo voho va kuma mali ka mfumo miako ya mfumo yi tshama yi va ti yi va ndhawu ya ku yi se yi hlakarile hi swin'wana swa leswi nga ku hi onheleni mm, mm. mm hi leswi mina ni ni nga ku ni nga swi ni nga swi kota ku swi vona ku a mfumo wa hina kun'wana ha endla mara kun'wana hi endla swilo leswi ho ka hi nga swi tiveki ku future plan ya swoho swi ta helela kwini hi swona swi hi karhataka inkomu mi mi nga si famba ni tshame ni twa un'wana wa ti-municipal manager a ku nawu wu ri n'wina ni ku ze ni ku mi nga si fambi mhaka ku a ni a mi ri mukhanselara kumbexana mi nga mi swi tiva leswi ya u ri eh nawu wu ri loko mo ze mi twanana ka khansele ku ku fanele ku ndliwa service yo karhi eh yeah. kumbe infrastructure yo karhi mi fanele mi tlhe mi komba na mpimanyeto wa ku mi ta yi maintaina njhani hi swona i ntiyiso wolowo se hikokwalaho ka yini ti-infrastructure kun'wani kun'wani ti ku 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 tima ti ti-traffic lights leswi hi nge hi tirhoboto ti nga tirhi lembe hinkwaro ku va ku ri hava mali yo maintaina ku ve loko mi ndla infrastructure mi yi ndla yi kha yi ri na na budget ya kona ku ndleka yini kahle kahle botete i ku tsandzeka ku landzelerisa leswi swi va ku swi tsariwile etibukwini. Because loko ku twananiwa ka khansele hi leswi swi vulavuriwaka swi nga tsariwa etibukwini, loko swi nga ha landzelerisiwi hambi swi ri koho laha ka tibuku, leswiya swi nga endliwa swi to fa swi ri koho le tibukwini. I mhaka ya ku tsandzeka ku landzelerisa, ku monithara. Mu, muvulavuri loyi a nga vulavula wa le Acornhoek a ku, eh, a nga swi tivi ku munhu loyi a nga thoriwa ku i fanele a vona ku miako yi kahle and that va, vanhu va tirha ndhawu ya kahle ku komba ku tirha vanhu, i holeriwa njhani ndhawu liya yi hlakarile. Hi leswi nga ku endlekeni ka mfumo wa hina. Ene swi endla ku sweswi ni vulavulaka na n'we Botshepe hi kha hi vulavula hi ta miako. Loko i fika i nghena mutini wa munhu i n'wi byela ku hi ti 29 ta May famba i ya vhowuta, munhu a kha a swi vona ku kwala a tshamaka koho ku na muako lowu nga fa wa mfumo ene ku nga mfumo walowu hi nga ka woho. Na i ya vhotela mani loyi a nga ta endla ku ku va na ku cinca laya? So hi swin'wana swa leswi a nga ta kombisa swoho. Xo hetelela i mhaka ya mapatu Botshepe. Ku na patu kun'wana loko mfumo wu endlile swa ku saseka, hi nga vulavuli hi party, hi vulavula hi mfumo, hi fanele hi appreciate. Patu ra kusuka a four stop ya ka Makhuva mi ya aka Hlomela, va endle patu rin'wana ra ku saseka ngopfu. Mfumo wa hina wu endle patu ra ku saseka. Mara patu leriyani, muvulavuri loyi a nga vulavula luya un'wana wa ku vulavula hi timhaka ta ku i P_W_P, loko ku thoriwa vanhu hi ku i va i P_W_P, ntirho wa vona i ku monithara ndhawu leyi voho va tshamaka ka yona. Mara va tekiwa aka Makhuva, va tekiwa Phalawubeni, va yisiwa Giyani va ya va ya tirha kona. Patu leri ya Bookpad ri vuyini i ritsongo hi mhaka ku kumile swihlahla matlhelo, swifuwo swi tumbela kwalaha tlhelo. And then munhu a ngo chayisa, some of the accident ri koho hi mhaka ya ku i P_W_P liya yi nga thoriwa a ya ha tirhi wona ntirho luwa va nga va tholela wona. Va famba va va tshama mindzhutini le hansi ka, va ri yini, ehansi ka mirogolo le kusuhani na le molweni wa ka Masingita. Hi swin'wana swa leswi nga ku hi onheleni, hi leswi mina ni vonaka swona. Inkomu. A khensa swinene, a khensa swinene muyingiseri wa mina. Hlayisekani, mi va na siku lerinene. Inkomu. Inkomu. Hi sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM, loko ze ni twa ni kha ni kha ni kanga n'wana kutani i kusuhi la ku nghena ka xiphemu xin'wana xa nongonoko lowu wu nga xaviwa hi ndlela yoleyo. Se ke khensile swinene n'wina mi nga hoxa xandla ka nongonoko lowu. Mundzuku hi na nongonoko wo hlawuleka lowu hi nga ta va hi mi tisela wona kusuka emirupa ekhasino, laha hi nga ta va hi mi tisela nongonoko wa Afrika wa vulavula kusuka kona loko swo famba ku ya hi laha swi nga kunguhatiwa ha koho hi ndlela yaleyo. Se hi laha hi nga ta va hi kha hi haxa kona sweswi. Hi yo mhaka mi kume ku namuntlha hi teke nkarhi wa ku hi nyika n'wina nkarhi wa ku tala wa leswaku mi kota ku va mi vulavula na hina hi ndlela yo yoleyo. Sweswiwani i 25 timinete ku bile awara ya 1. Xiphemu lexi xa nongonoko lexi xi tisiwa ka n'wina hi ku seketeriwa hi va Mhlangaveza Family Assurance, lava va nge hi vakorhokeri va swa timali lava nga le nawini va FSP number 46076. Ha khensa. Hi sweswo miyingisero Munghana Lonene FM, xiphemu xa xa nongonoko xi tisiwa ka n'wina hi ku seketeriwa hi va Mhlangaveza Family Assurance, lava nge ri hi vakorhokeri va swa timali lava nga le nawini. Se swi nga leswi ni tshemba ku mi ta va mi swi twile ku a va ku yini hi ndlela yaleyo. Swi fikisa makumu nongonoko Afrika wa vulavula a wu humelerisiwe hi ncindani Eric Mabasa. Mina ni Khalanga Pat Mathebula. Siku ra n'wina ri ve lerinene ku ya emahlweni. Nkosi na Dzita Chauke i yime ku lungha ku lava ta hi nyika nhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 2. A yi ngoveni na yena i kwala na nongonoko Dzumba na mina. Mi hlayiseka mi va na siku lerinene. Tata. Mahungu eka SABC.